العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو إلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم، حضرة الحسن البصري، إلى حضرة عبد، إلى حضرة الشيخ عبد القادر الجيلاني، إلى حضرة الشيخ محمد سلمان المدني، حضرة الشيخ حسن عبد الله البنجري، إلى حضرة الشيخ كشف الأنوار بن إسماعيل البنجري، إلى حضرة الشيخ أبو أمين بدر البنجري، إلى مشايخنا المعلمين وزوجاتهم وذرياتهم، من الله يغفر لهم ويرحمهم ويعلي درجاتهم في الجنة، ينفعنا بأسرارهم وأنوارهم وعلومهم في الدين والدنيا والآخرة. على أبينا وأمنا ولعمنا ولعمتنا ولخالنا ولخالتنا ولأجدادنا ولجداتنا وإلى أرواح جميع بلدتنا المسلمين والمسلمات، أن الله يغفر لهم ويرحمهم ويعلي درجاتهم في الجنة وينفعنا بهم، أن الله ينور قلوبنا وقوالبنا مع الهدى والتقى والعفاف والغنى والموت على الإسلام بلا محنة ولا امتحان بجاه سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. اهدنا الصراط المستقيم، الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. وقال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين، آمين. Sampai halaman 139, 40. Dan sekalian urang nang berzikir dengan lisan itu, yaitu permulaan urang berzikir. Dan faidahnya urang mamakai zikir lisan itu menjagakan hati dari mangit, betul, daripada mangata akalnya, daripada apa? Daripada maingat, daripada gaplah atau mahilangkan daripada lupa. Jadi di sini pertama, urang zikir lisan, awal-awal zikir yaitu pakai lisan, bersuara. Artinya bersuara dan nyaring, supaya seseorang itu mahilangakan daripada lupa. Karena apabila banyaring itu lambat lupa dan memerintahkan zat yang jasmaniyah daripada segala sifat basyariah, dan kepada inilah diisyaratkan oleh si pengarang kitab. Ujar sidin apa? Wazkur zikra liyastanira qalbahu wa dzikra wa dzakir istanara qalbahu fakana dzakiran. Bahwasanya urang nang berzikir itu dua bagian. Satu, jar sidin, urang nang berzikir dan telah zikir itu sampai bercahaya hatinya, maka adalah zikirnya itu menjadi alasan pada nurnya. Artinya nang kaya ini, mun ikam bazikir banyaring, banyaring, arti banyaring itu suara-suara mendangar, jangan komat dah. Mun kami bazikir nah, banyaring ni sidin, la ilaha illallah, la ilaha illallah, tapi bujur lah. Mun banyaring jangan salah, ni bujur. Lalu apa? Kada lawas jar sidin ikam kawa ingat lawan Allah. Lawan jikir tadi, malalui jikir ikam ingat lawan Allah, dan hati ikam dibari oleh Allah cahaya. Cahaya. Lalu ada di dalam hati itu kawa ingat lawan Allah, walaupun masih tatarang upih. Sama nang kaya ikam dah, handak mahapal Al-Quran banyaring. Contoh, ikam baca Yasin, mun ikam baca Yasin komat-kamit, komat-kamit, sahari 100 kali ikam mambaca, kada mau jua. hafal atau ingat, inya kada mandangar talinga suaranya. Coba membaca banyaring, barikit tok. Kenapa? Karena urang membaca nyaring itu sama nang kaya urang mamukul batu dengan palu. Apabila inya mamukul lawan palu, maka pecahlah batu itu. Amunnya ikam kada mancatuk, kada bapacahan, nang kakaya itu pang balawasan kadada mau baubah. Contoh, ikam baca urang bawirid nih lah. La ilaha illallah wahdahu la syarika lah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Ikam nang kaya ini nah, komat kamit. Urang baranai, baranai jua. Urang la ilaha illallah surang. Nang kaya ini kada mau hafal. Kaya apa aja wirid kada mau hafal. Kenapa? Karena dari jasmaninya ini kada mau bercahaya. Nya jasmaninya bercahaya, zikir lisan ini maulah jasmani nang di luar ini bercahaya. Terutama panca indra. Ikam bazikir melalui lisan lawan mulut nyaring pula. Ada keluar suara dari mulut ikam ni, nah, huruf-hurufnya. Ni mulut ikam ni bercahaya. Bercahayanya diberi Tuhan. Itu pulang talinga ikam mandangar lawan nang ikam baca. Bercahaya jua talinga ni. Lalu apa aja nang sudah dibaca muntung, walaupun talinga kada mandangar lagi, ini barikit aja tulisannya, nah, barikit aja bunyinya di talinga. Tapi mun ikam komat kamit, nah, kaya ini aja, nah. Jangan barikit. Lalu ujar sidin, apabila sudah luar jasmani ikam, apabila jasmani ikam sudah bercahaya, bercahaya akibat ikam membaca nyaring, artinya suara ikam, talinga ikam mandangar. Kada lawas ujar sidin, imbah panca indra ikam bercahaya, hati ikam bercahaya jua. Nang di luar dahulu, apabila di luar aja kada beres, jangan harap di dalam beres. Luarnya dahulu. Hanya bazikir, baca banyaring. Jangan kada kadangaran. Karena mun bapander nyaring, nyaring aja. Lalu lambat hafal. Kenapa? Inya kada banyaring, nah, komat kamit kiranya baca, nah. Yes. Kayaknya. Lalu inya kada kawa masuk, kenapa? Inya kada maulah cahaya. Coba banyaring. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ada huruf keluar, cahayanya kena. Betu pulang talinga mandangar dari mulut seorang ini lah. Lalu talinga ini umpat jua bacahaya, arti bacahaya tu apa nang dibaca di muntung ni selalu terngiang-ngiang, selalu terdengar di talinga ini. Coba ikam mambaca bagamat. Maulah inya barikit. Contoh, Yasin wal Qur'anil Hakim. Ikam mambaca nang kaya itu nah. Kada mau hafal. 100 tahun ikam baumur kada mau hafal. Ini rahasianya kenapa? Karena talinga ikam kada cahaya. Nya apabila mulut nyaring basuara, talinga mandangar, nah, ini barikitnya. Nang maulah cahaya tadi barikit melalui talinga. Karena talinga ini sifatnya mandangar. Dari mandangar ini berarti masuknya, imbah masuk lalu inya bagana, bagana lalu turun ke hati. Luarnya bacahaya, arti bacahaya tu barahmat, rahmat jadinya cahaya di wadah sorang nang tah. Urang maitihi pina nyaman. Nah, melihat sorang nang tah, pina nyaman urang maitihi sorang. Mun sorang nang kaya itu, kanapa? Karena awal-awal bacaan disuruh mambaca ada suaranya. Kalau jikir ngarannya ya pakai banyaring lisan. Al-Quran aja kaya itu jua, "Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq." Basuara. Apabila di luarnya ini nyaring, arti basuara nih, talinga sorang mandangar. Itu Itu jar sidin panca indra ikam saawakan dibari Tuhan anugerah. Imbah itu pang, lawas ikam maamalakan kada sahari dua, gahari batada setahun 2 tahun. Akhirnya pulang nang di luar ini masuk ke dalam hati. Lalu hati ini pulang tarang, kawa ingat lawan Tuhan. Nah, itu tah. Kan jikir. Kalau orang imbah sudah hafal, hafal pulangnya. Kenapa jadi hafal? Inya masuk lewat talinga, lalu bagana di hati, lalu hafal. Imbah hafal pulang, hati tarang, ingat kawa lawan Tuhan, duduk, ingat kawa, sembahyang, kawa ingat lawan Tuhan. Gara-gara itu, apabila ikam kada nang kaya itu, kada harap. Beda ikam bisu. Nah, kanapa disuruh awal-awal jikir, jikir lisan, suara? Sebagaimana Al-Quran jua, "Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq," bacalah olehmu, wahai Muhammad, dengan nama Tuhanmu. Membaca, arti membaca itu hurufnya ada, suaranya ada, talinga surang mendengar. Lalu imbah itu pang apa jar sidin? Lalu dibari oleh Allah Ta'ala cahaya dalam hati. Lalu bercahaya, tarang hati tuh. Hati tarangnya apa? Kawa ingat lawan Tuhan. Kawa ingat dua Tuhan. Kawa ingat lawan Tuhan. Ibarat urang maulah besi, besi diulah, dibawa ke pandai, pandai besi. Lalu ditempa oleh para pandai. Asalnya besi itu belum berbentuk, lalu dibawa tukang pandai, pukul, catuk, banam, cucul, banam, cucul, catuk, dia dikubui, kuyah, macam-macam dah. Dibentuk, dicatuk, hanyar mau berbentuk, ada yang jadi lading, ada yang jadi parang, ada yang jadi tumbak. Kanapa nang kaya itu? Inya diusahai, dicatuk, dicatuk tuh ya kaya bahasa kita, iya bersuara. Nah, itu jikir lisan ini sama seperti urang pandai besi. Mun ikam baranai, kadada usaha, balalawasan awak ikam dan hati ikam kaya itu jua, kaya itu aja, kadada perubahan. Sama ikam bisi besi, nah, kaya ini halusnya ikam simpan nih, satahunan, 100 tahun besi itu disimpani, nah, kaya itu pang bentuknya. Coba kalau besi itu ikam bawa ke tukang pandai, pandai besi, nah, kaya ini halusnya bisa jadi parang, bisa jadi lading. Kanapa? Inya diusahai oleh si tukang pandai besi, dipukul, dibakar. Mun sorang kaya handak mambakar, mun sorang nah kumat kamit. Jurang, afdalu zikri fa'lam annahu la ilaha illallah. Kada nang bajikir, baca Yasin kah, nyaring jua. Baca wirid, nyaring jua. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Berbeda babinian. Beda lawan babinian. Kalau babinian, kada bolehnya. Binian ni boleh nyaring. Mun lalakian wajibnya. Kada ngaran tah. Nah, karena tukang pandai ini mamukul dengan pukulan nang gancang pakai godam, artinya sorang disuruh banyaring di situ. Tukang pandai mambantuk lawan godam bacatuk dengan catukan nang gancang. Kita disuruh banyaring. Nah, entah. Banyaring, entah. Karena apabila sudah awak ikam ini diberi oleh Allah cahaya, urang nang bajikir itu dua bagian, satu urang nang bajikir telah bajikir daripada telah jikir, iya, supaya bercahaya hatinya, itu nang satu. Maka adalah jikirnya itu menjadi alasan pada nur tadi. Nah, ilah-ilah ini alasan. Jadi kena asalnya urang mamuyakakan gara-gara inya hakun bajikir dengan jikir, jikir pertama itu jikir lisan. Kada kawa langsung jikir nang baranai itu, kada kawa, jikir nang banyaring dahulu. Ibarat urang basepeda tu batinjak dahulu. Apabila sudah ikam gawi itu nah, maka hati dan jasmani ikam bacahaya. Nah, bacahaya tadi, bacahaya ini pokoknya nyaman diitihi lah, dari jasmani nyaman diitihi. Beda lawan urang nang kada katuju mambaca. Ini urang mambaca lawan sama-sama mambaca. Ini mambaca jua cuma kada sembunyian. Muntung aja komat kamit nah, baca Yasin kah, baca wirid kah, bajikir kah. Kada kadangaran. Lawan urang nang mambaca, baca Yasin, baca wirid, bajikir, nyaring suaranya. Sampai kawan aja mandangar inya bajikir, itihi ja cahaya muhanya ni nah. Imbah bapaluh tuh, cahayanya ini nyaman dipandang. Beda lawan nang ini tadi. Lawan nang bajikir tapi kada sing bunyian. Atau baca apa kada sing bunyian, wah bawirid kada sing bunyian jua. Nah, beda. Dari jasmaninya aja kadada tapaluh. Urang bajikir atau urang baca Yasin banyaring atau baca wirid banyaring, ada bedanya lawan nang kada. Nang kada ni bapaluh kada, satu, lalu kada sehat awak. Nang kadua, suara kada parau. Coba urang nang mambaca, nah, bapaluhan, imus, balum lagi parau. Parau itu mambaiki suara apabila kena dibawa istirahat, tuntung istirahat inya, kena bah bangun apa, sehat tuh. Beda lawan urang nang kada sing bunyian kata. Nah, ini kisahnya, kisahnya tuh. Nah, lalu urang ini tadi nyaman dilihat. Dari jasmaninya nyaman, nah, asa nyaman, teduh, dipandang. Yang ini dipandang ada, aduh, eh. Hah? Nang bajikir tadi pulang lawan suara tadi. Imbah sudah jasmaninya diberi oleh Allah cahaya, hatinya pulang bacahaya. Nah, lalu kawa ingat lawan Allah, baapa-apa kawa ingat lawan Tuhan, baapa-apa kawa ingat lawan Tuhan, kada tatanak upih sudah. Dan inilah jikirnya, ilah alasan pada nurnya. Dan nang kadua, urang nang bajikir yang telah bercahaya hatinya, maka adalah jikirnya itu atas nur nang yang daripada Tuhannya dengan tiada anu kiranya, yaitu urang nang jazab. Nah, apabila jasad ikam sudah bujur, bujur pang ngarannya kita, lalu di dalam hati ikam tu jikirnya balalawasan. Nah, jikirnya balalawasan kena apabila cahaya di luar sudah, cahaya hati bacahaya sudah kawa ingat lawan Tuhan. Lalu kena akhirnya ikam itu dibari oleh Allah Ta'ala jikir nang balalawasan, dikarunia oleh Allah Ta'ala jikirnya urang nang majzub. Tapi syaratnya dua tadi dahulu, jikir lisan digawi, imbah digawi bujur-bujur kali berapa tahun, imbah luarnya jasmaninya bacahaya, hatinya bacahaya. Imbah bila sudah bacahaya kaduanya, hanya Tuhan maandaki. Apabila balum barasih, Tuhan balum kada mau maandaki. Kenapa? Karena Allah bersifat kudus, maha suci. Mau pang sidin nang suci maandaki kita nang rigatnya. Luar masih rigat, hatinya masih rigat. Kayapa Tuhan handak maandaki nang jikirnya urang jajab ni tah? Jikirnya urang jajab tu kayapa? Apabila sudah bujur kena, luarnya sudah bacahaya. Tandanya bacahaya tu urang senang melihat. Bisa. Senang urang melihat. Kenapa? Karena urang bajikir dengan lisan itu, satu cahaya pertama nang kalihatan adalah dari jasmaninya. Contoh, kita bajikir tadi. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Tapaluh lah, nah, bapaluhan. Itu berarti bujur dah. Mun kada sing bunyian ini mana bapaluh, no. Komat kami, kada bapaluh. Iya, nang kada mau, nah, kadada. Urang tah olahraga, urang olahraga. Buktinya urang olahraga itu bapaluh, bapaluhan. Apabila sudah bapaluhan, berarti sehat, walaupun imbahnya olahraga itu uyuh, tapi imbahnya kena sehatnya tahu. Mun sorang kada sing garakan, pabila nang sehatnya? Luarnya aja belum sehat, apalagi nang di hati. Apabila luar belum sehat, hati sehat kaduanya, Allah kada maandaki sehat hati tadi. Apabila sudah nang kaya itu, sama tu, baca Al-Quran kah, artinya nang basuara, baca wirid kah, jangan gamat. Nah, lain keadaannya pun tangah malam, ya sudah bagamat lain, kada talinga sorang nang mandangar. Gamat aja. A'udzubillahi minasyaitonir. Ada orang, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Wal Qur'anil hakim. Innaka laminal mursalin ala siratim mustaqim." Buktinya inya sehat, orang nang membaca parau suaranya. Berarti sehat mun parau tu. Urang olahraga. Imbah olahraga tapaluh lawan uyuh olah. Tapi kan imbahnya, nah itu. Berarti baca haja di luar sudah baca haja. Kaluar penyakit, nah. Artinya hari ini kada ada olahraga, 2 hari dah seminggu, kada 3 hari kada ada olahraga, olahraga, 3 hari kada olahraga, sehari sejam aja olahraga, tapaluh uyuh apa, berarti sehat sudah tuh. Imbah sudah nang bapaluh istirahat, sehat tuh. Sehat berarti sudah, bercahaya sudah. Hati-hati ha, urang nang olahraga lawan nang kada. Nang kada ni nah. Tapi nyaman diitihi, kalau nang urang olahraga tu ya sehat. Sehat inya. Kenapa inya sehat? Imbah kaluaran penyakit lewat paluh, lemak dibakarnya. Nah, nang kaya itu jua urang bajikir. Atau urang baca Al-Quran kaya itu. Kalau ya kan baca Quran jaku parau suara, tapi nah, parau itu jua nang baik. Kan andakan di suara. Maginnya parau, makin malangking. Ada jua nang parau, tapi kebanyakan bapander. Ada membaca Quran kada, baca dalail kada, baca jikir kada. Parau jua. Atau batukan musim, lain napa. Urang sehat karena olahraga. Ikam sehat karena jikir. Ikam sehat karena baca Quran, walaupun uyuh imbahnya. Urang olahraga tu kan uyuh imbahnya. Tapi imbah tuntung uyuh, timbullah sehat tadi. Luar udah sehat, imbah luar sehat, dalam pulang rasa senang, tuntung bangun guring, rasa plong hati nih, rasa bahagia. Cuma urang nang kada sing olahragaan. Nah, semingguan kada olahraga apa, bapaluh kada, apa kada, apa kada. Akhirnya luar dalam ngongot, sadih haja hatinya. Bah, kenapa? Karena kaya ini. Jiwa yang sehat terdapat pada badan yang sehat, terdapat jiwa yang sehat. Jiwa nah, badannya aja sehat, apalagi jiwa. Jiwanya ada yang ini kada, badannya aja kada sehat, apalagi jiwa. Nah, kaya itu. Ada orang, jiwa yang sehat terletak pada badan yang sehat. Kalau bercahaya muhanya, jasadnya bercahaya, kada lawas hatinya pulang ditarangi Tuhan. Muntungnya biasa sudah, panca indranya, talinganya biasa sudah berjikir mendengar. Anu, itu pulang hatinya pulang turun dari talinga. Apa nang disuarakan muntung turun dari talinga ke dalam hati. Apabila kada sampai ke talinga, kada sampai ngarannya. Makanya kaya ini bajikir kasih bunyian. Umat kami talinganya kada mendangar, kaya apa handak bercahaya, luar aja kada bercahaya, apalagi hati. Kali setahun 2 tahun itu orang baca Al-Quran, baca wirid sama aja. Pokoknya apakah yang jenisnya itu memakai panca indra. Lalu ujar sidin, apabila sudah ikam bujur kadua-duanya, sudah tarbiasa kadua-duanya, jikir luar, jasmani ikam sudah bacahaya, artinya itu sudah tarbiasa. Nah, la ilaha illallah atau Bawirid sudah tabiasa, baca Yasin sudah tabiasa, baca Waqiah sudah tabiasa, baca Muluk sudah tabiasa, baca Ar-Rahman sudah tabiasa, baca Kahfi sudah tabiasa, mambaca ini sudah tabiasa, baca anu Dalail sudah tabiasa, baca Burdah sudah biasa, Maulid Habsyi sudah biasa, sudah biasa. Talinga ini sampai hafal apa nang dibaca ni. Kenapa jadi hafal? Karena melalui taling, muntung basuara, talinga mandangar, lalu tarakam di dalam otak dulu. Nah, tarakam. Nah, tarakam itu tadi, itu ngarannya bacahaya. Ya, nah, hafal. Kenapa nya tarakam? Coba mun talinga kada mandangar, baranai. Ada orang, "La ilaha illallah wahdahu la syarikalah." Nah, itu. Lalu kada tarakam. Apabila kada tarakam di talinganya, berarti panca indranya kada bacahaya. Kada bacahaya. Apabila kada bacahaya, maka hatinya kada bacahaya jua. Karena Al-Quran menjelasakan badahulu talinga ketimbang mata. Wa huwa samiul basir. Dan Allah Ta'ala itu adalah Maha Mendengar dan Maha Melihat. Jadi talinga ini lebih cepat ketimbang hati, ketimbang mata. Ikam tuh melihat apa nah? Ada orang kecelakaan, ikam itihi lawan mata. Ikam kada mau tabayang. Kenapa? Karena sekadar melihat. Ya, coba ikam mendangar orang tabrakan, udah bubak, tabrak. Pasti tarakam di dalam talinga. Nah, makanya nih, wa huwa sami, makanya Al-Quran tuh nah, Allah Maha Mendangar lagi Maha Melihat, badahulu mendangar. Apabila ikam kada nyaring nah, maka jasmani kada bacahaya. Apabila jasmani kada bacahaya, hati kada bacahaya jua. Apabila hati kada bacahaya, Tuhan kada mahandaki daripada zikir jajab ngarannya. Zikir jajab. Arti zikir jajab tuh kada mau ingat lawan Tuhan itu tah. Itu arti zikir jajab tuh. Nah, sorang kada, ada sorang parau. Parau apanya suara? Parau bapander atau parau gara-gara nginum es. Dan apabila mendahului segala zikir itu, yaitu segala nurnya atau cahaya, yaitu hal segala urang nang murid, yaitu urang nang salik mencari jalan, maka mendatangkanlah mereka si salik ini dengan segala zikir supaya hasil bagi mereka dengan demikian itu, dan bertambah-tambahlah segala nurnya. Ada. Ini orang salik. Orang salik ini orang nang handak baparak lawan Tuhan. Nah, baparak lawan Tuhan atau orang berjalan menuju hadrat Allah. Mereka memperbanyak zikirnya. Macam-macam zikir dibaca. Kada nang la ilaha illallah aja pang. Al-Quran, ya jua tuh zikir jua. Al-Quran dibaca. Banyaring jua inya. Kada nang zikirnya pulang, kada nang la ilaha illallah, kada nang itu aja, ada nang macam-macam lah zikirnya. Kenapa? Supaya menambah daripada mereka itu, daripada segala nurnya. Makin banyak nang digawi, makin banyak upah hasilnya kita dapat. Makin banyak zikir ikam, wirid ikam, itu cahayanya nang kaya perak, perak kaputih-putihan, nang kaya perak bacampur lawan susu kaputih-putihan cahaya saawakan urang tu, urang nang katuju bazikir, urang katuju bazikir, katuju bawirid tapi nyaring. Ada jua nang bawirid tapi nah nang kaya manu, bandan, bandan haruan. Urang katuju banyaring, baca wirid, baca Yasin, Al-Quran banyaring lah. Kada handak makamit, itu cahayanya nang kaya perak bacampur susu. Putih mengkilat, tapi kada silau. Urang katuju membaca Al-Quran pulang. Hari-hari wiridnya Al-Quran aja. Warnanya nang kaya perunggu. Kaya kuningan, tapi kada kuning banar. Anum kada, tuha kada. Makanya urang maamalakan itu bias cahayanya tu nyaman dipandang. Urang manjikir nyaman jua dipandang. Urang baca salawat sama biasa nang kaya emas 99. Lalu urang maitihi tu nang kaya kada baanuman, nang kaya kada batuhaan. Anum kada, tuha kada. Apalagi mun ikam katiganya ikam gawi. Banyaring, bajikir, banyaring, pulang bajikir, banyaring, bawirid, banyaring, Al-Quran pulang banyaring. Baca salawat pulang banyaring, tiga ikam bisi cahaya, tiga ikam bisi baju. Mun takana nih itu, nang kaya ini jadinya. Takana nang itu wiridnya, nang kaya ini baju. Jadi tiga bisi. Amun ikam gawi, mun kada tu, makanya urang ikam handak tahu tu kena mati lah. Pas inda sakaratul maut lawan mati imbahnya, handak tahu gawian ikam nang lagi hidup ni nah. Apa aku badusta? Ikam nih, katuju bajikir, bajikir jua tapi muntung kumat kamit nah. Bawirid kumat kamit, baca Quran kumat kamit, handak mati kaya itu jua nah. Nah. Imbah mati pulang, kaya itu pulang, kadada wanas-wanasnya. Imbah mati kadada wanas-wanasnya, kaya itu ha banar. Coba nang babuhan nang mati nah, nang katuju bajikir, katuju bawirid, katuju baca Quran, katuju baca salawat. Itu matinya. Nak mati kan nyaman urang nah, cahaya kaluaran, cahaya urang. Imbah mati pulang, biasnya bakana cahaya, imbah dimandii, babarasih, babungas urang. Suara mamandii marigat. Hah? Handak tahu tuh. Balum masuk tanah lagi. Balum masuk tanah. Jadi nyawa-nyawa jua. Nyawa-nyawa jua. Kadanya nang kurang pang. Hidup paling lawas 70, 80, 60, mati balalawas. Mati balalawasan, kada babangunan lagi. Kada kada sangu, ya entah. Nah, kada dalam kubur, mun katuju bajikir, tarang inya. Kenapa jadi tarang? Jasadnya nang jadi lampu dalam situ. Kada kawa nyawa jadi lampu apabila jasmani nyawa balum jadi lampu. Kaya itu maksudnya. Artinya nang kaya ini. Mun nyawa lagi di dunia nih, kan disuruh sidin apabila ikam mambaca atau bajikir, disuruh jasmani dulu supaya bacahaya, artinya banyaring dulu. Imbah banyaring nang ini suaranya nah masuk ka talinga, talinga mandangar, lalu tarekam nah bunyi, bunyi jikir, bunyi bacaan sorang, bunyi wirid sorang ini tarekam di kepala. Nah, tarekam lewat talinga, dua sudah nang bacahaya ni panca indra. Imbah itu pulang akal pulang hidup. Nah, tarekam di akal. Nah, biar kada malihat lagi tulisannya, kawa ingat sudah. Itu pulang dari akal turun ka hati. Ingat kawa. Mulut mangatam, hati mandangar, akal manyaring, hati manyaring jua ingat. Kontak sudah tuh luar dalam. Tapi munnya kumat kamit kada harap. Nah, manyingkir, "La ilaha illallah, la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli syai'in qadir." Surang baranai aja. Tadi sama empat jua. Jua, atau urang bajikir, kaya urang jikir baruhan lah. Wajib anti bibin tahlil afdalu zikri fa'lam annahu la ilaha illallah, la ilaha illallah. Nyaring surang. Kenapa? Karena imbahnya mah jangan makan. Nyaring supaya parut itu bertambah lah lapar, supaya kosong. Amunnya bajikir baranai nah. Ya, parut itu asa hibak tarus jadinya. Kanapa? Berarti kada sehat. Apabila bajikir itu olahraga ada nah, bapaluhan imbahnya, rasa lah lapar. Kanapa? Karenanya anu, apa, Jikir itu sifatnya memukuli, nah, memukuli nafsu dan lain sebagainya. Lalu darah tuh naik inya, panas. Nah, imbah panas tuh lalu kaluh kaluar apa, kaluar apa, kaluar ini. Lalu parut itu kosong, lalu lah lapar. Jadi nang dimakan tuh sehat tuh pacangan, karena parut lah lapar. Amun nyawa datang saruan, bajikir kada baranai aja, rasa kanyang parut, makan nyawa nih, sedangkan parut nyawa kada lapar lagi, makan sudah. Nah, ada aja balum dicerna, makan pulang ini pang. Lalu jadi panyakit. Kenapa? Karena ini aja balum diolah menjadi tenaga, makanan nang terdahulu nintu, nang sebelum saruan tadi. Apabila mendahului oleh mereka, lalu jadi mereka ini katuju orang nang salik nah, menuju hadrat Allah nah. Padahal nang menuju hadrat Allah ni, tahu lah, amun orang paham, barataan manusia, manusia sasasahari sasar baparak, sasasahari sasar baparak mati. Ada nang baparak hidup, parak mati. Lalu mereka ini bertambah segala nurnya. Mereka dengan jikir supaya hasil mereka dengan demikian itu bertambah segala nurnya. Artinya dengan barakat banyaring. Nah, jadi inti sarinya jikir lisan itu banyaring nangka. Dan apabila mendahului, sudah, dan apabila mendahului segala nuraniyah bagi segala jikir itu, yaitu hal segala urang nang salik atau murid tadi nang mencari masalah akhirat, lalu atau nang jajab tadi, karena bahwasanya mereka itu berdiri di dalam lali. Itu artinya kita ini sebenarnya berdiri dalam keadaan lali. Lali kita nih. Hati lali ini kada tahu. Makanya disuruh membuka dengan cara pertama jikir bersuara. Itu satu hanya jalurnya membuka. Apabila kada, maka dihitung lali. Bah, ikam ditakuni Tuhan ikam siapa? Allah. Tahu. Imbah ditakuni, kada kawa menjawab. Kaya apa ikam? Pas mati kena, takuni urang, siapa Tuhan? Allah. Nandul lah jurang. Kada, catuk urang. Catuk urang kan? Catuk urang. Berarti ikam lah lali neta. Apabila ikam bujur tadi, bawirid bujur, banyaring nih. Apa-apa nyaring, artinya suara-suara soan dangar itu. Tuhan nang mambuka nuraniyah pengenalan, Allah nang mambukakan, lagi hidup jua mambuka, lagi nyawa hidup apabila nyawa manggawi itu. Mun kada digawi, jangan harap. Maka barataan ini, innalillahi wa inna ilaihi raji'un, badan bulik ke situ. Innalillah, kembali kepada Allah. Malaikat tu manakuni nyawa kena. Anu, apa nyawa? Berdiri di dalam keadaan lali dan di dalam ringannya, maka mereka si murid-murid nang bakahandak akan akhirat ini, mereka tatkala berhadap mereka pada segala nur nang ada, maka hasillah daripada mereka segala jikir itu dengan tiada berat. Akhirnya inya bajikir tu kena ringan, ampih oler, ampih oler, oler itu tadi. Kada mau bajikir pakai muntung, kada mau nyaring, baca Quran kada hakun banyaring, baca wirid kada hakun nyaring. inya jua nang tongol. Apabila sudah dibuka oleh Allah, dibuka cahayanya, cahaya jikir tadi dibuka, maka inya kada barat lah, kada barat lagi. Nang kada barat lagi itulah atau ringan. Nang ringan itu artinya inya sudah bacahaya. Nah, sudah diberi Tuhan cahaya. Apabila nang koler banar bajikir, koler banar bawirid. Ya tu deh, saking kolernya tu ya kasih bunyian. Pangoler ada bunyian. Urang bajikir, afdalu zikri ba'lam, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ya, kada. Nah. Komat kami untung. Ini aja. Om baca Yasin, la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, ini jua. Apa nih bacanya tuh? Arti bacaan itu talinga mendengar. Apabila talinga sudah mendengar, dari talinga masuk ke dalam otak. Otak ini kena nah, nang merekam apa nang didengar oleh talinga. Umpamanya, inya bajikir, la ilaha illallah, berarti nang di dalam otaknya ni ingatan lawan Allah, Allah sudahnya. Dari otak turun ke hati. Asalnya hati ni nah kada mau ingat lawan Tuhan, gara-gara jikir lisan, dari sini naik ke sini, dari sini masuk ke sini, dari sini naik ke sini, dari sini pulang ke ini. Hari-hari ini. Nah, hari-hari. Jasmaninya inya ni bacahaya jadinya. Ruhaniyahnya, hatinya ni pulang bacahaya. Ya, hanya Tuhan mahandaki, lalu ringan. Kada ringan ni kaya ini, ampih nah komat kam, komat kamit. Asalnya pina komat kamit tarus nah. Banyaring sudah. Timbul banyak. Jadi, apabila masih komat kamit, berarti urang tu masih barat, masih lali, lali, lali itu kada ingat. Lali ngarannya kada ingat tuh. Bah, kasih bunyian tu masuk lali. Urang handak lakas hafal, banyaring mambaca. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin wal Qur'anil hakim. Innaka laminal mursalin ala siratim mustaqim. Tanzilal azizir rahim. Litunzira qauman ma unzira aba'uhum fahum ghafilun. Wa haqal qaulu ala aktsarihim fahum la yu'minun. Hari-hari nang kita. Lapas saja Yasinnya, baca. Baandak dipikir, baandak dipikir sudah, dari buku bapindah ke otak sudah. Kada babukuan lagi hafal. Cobanya membaca nang kaya ini. 100 tahun umur nyawa nah. Nah, kaya ini. 100 tahun kada mau hafal, apalagi nang umur nang sampai nang 50 tahun aja. Kaya apa nang, kaya apa hanyar masuk tanah, nah, kaya apa hanyar masuk di dalam liang lahat, langsung dimakan cacing. Kenapa? Makan cacing, jasmaninya aja kada, jasmaninya aja kada bercahaya. Coba urang baca nah, nang apa nang dibacanya nang dengan nyaring ini nah, tapindah ke otak sudah. Nah, Yasin, Al-Quran, zikir, salawat, nah, kada babukuan ini apa, masuk dalam otaknya sudah, datang ke dalam hatinya sampai apa. Hatinya, cacing aja kada baliur. Mbah, urang maamalkan sudah tabarak tu apa? Fitnah kubur selamat. Ini kada, ini baca nah, tabarak, tapi nang kaya ini. Nah, tabarak, barak, barak, barak. Mun nyawa barak, nyaring aja. Barak, ya. Tapi baca, baca. Kaya apa bacahaya nih awak nih. Cacing nih mahadang ai. Weh, ini cacing. Masuk dalam anu nih, liang lahat. Weh, ini cacing nih. Nikmat banar ini. Hah? Lalu ai masuk, langsung cacing masuk. Lawan kain-kain dimakan, lawan kain kapan dimakan cacing. Kalajengking pulang masuk, maigut dua kain-kainnya dimakannya. Kanyamanan banar cacing. Padahal lagi hidup urang nah. Baca Waqiah, baca Tabarak. Tapi kenapa jadi mati makan cacing? Mun salah baca, baca nang ini nah. Contohnya baca, balik-balik kada kakaruan. Nah. Nah. Apa nang di dalam talinga nyawa nih? Baca kada, nah. Baca jua talinga kada mendengar. Ada orang, "Tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir." Baca, baca, baca. Ada di dalam talinga, hari-hari pun orang. Lalu cacing lalu masuk ke kubur ni, awaknya ni bacahaya, jasadnya aja bacahaya, cacing ni lalu kasilauan. Handak maikut cacing kada jadi, silau ja cacing kada kalihatan, mana dagingnya. Ada nenek kada, imbah masuk, mahadang ada cacing nah, mengetek, ih, makan besar. Bajengking pulang datang nah, kapit-kapit, pak, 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 pak. Uji coba aja. Nah, kalajengking uji coba. Belum lagi datang ular sajaratul asra, apa, sajaratul asra. Ular nang gono, nang malilit, nang pacangan ba tulang rusuk ni nang kanan taka kiri, nang kiri taka kanan. Sajaratul apa tu, sajaratul ular nang ta. Ular, kalajengking, cacing, lipas, mahadang ni dah. Mahadang. Pasti nyawa batamuan, kada wahini, kada isuk, kada tahun ini, tahun dudi, mati. Mahadang sudah inya di dalam, dang ikam. Maka kada kawa dihindari, kecuali hanya bawasiat apabila mati, cucul aja awak. Ya lah. Kira tadi dengan dicucul tu aman lah. Mati sakit lagi cucul belum, sudah kada cucul sudah. Baik menyarah, maka kalajengking lagi. Biar aja jago manjagi, nyata ya, biar aja pun gawiannya jua. Karena manusia ni tergantung gawiannya sorang, kada kawa diwakil-wakilakan. Kada kawa diwakilakan nanti. Makanya banyak nyaring. Entah. Orang membaca ini kan banyak kalau siapa membaca surat Tabarak tiap malam, maka apabila mati, maka inya bercahaya dalam kuburnya. Berarti kan bercahaya itu kasilauan lah. Cacing silau, kalajengking silau. Mun yang membaca nang kaya ini, nah, lihat-lihat tulisannya aja. Balik-balik, nah, habis. Sebuting-buting kada tadangar, bismillahnya aja kada ada dah. Ya nang nah, baik masuk, wah, belubang sudah anu nih, kain kapan. Berarti kan lapar mana cacingnya tak? Kalajengking pulang mangapit lawan anu-anunya. Nah, ini lakian nih, lalaki. Mun babinian tu tergantung sila laki kula tu. Membaca, urang membaca Tabarak tu, siapa membaca mengamalkan Tabarak, kada malam, kada pagi, kada subuh, maka hari-hari baca, hari-hari. Ikam Tabarak tu aja nah. Pagi Tabarak, magrib, Waqiah, umpamanya, atau sekali baca barataan, sekali duduk, ketiganya dibaca. Kali bapuluh-puluh tahun, kada nang hari itu aja kada. Ada urang maamalakan biar istiqomah, istiqomah tarus-tarusan. Siapa membaca Tabarak, maka dalam kuburnya aman. Seorang napa nang aman? Jar cacing, aku jar cacing lewat muntung masuk. Jar kalajengking, aku lewat talinga. Bah, inya lagi hidup inya. Ujar bubuhannya, inya lagi hidup nih, muntung kada bacahaya jua. Talinganya kada bacahaya. Jadi ujar bubuhannya, kita masuki aja. Ada nang jalan muntung, ada nang jalan talinga. Hah? Coba nah sini nah, muntung bacahaya, talinga bacahaya, baundur urangnya. Babaya nang baparak, nah aja bacahaya, silau. Amunnya urang nang baca, oh, itu ngarannya anu SpongeBob. Oh, ya, SpongeBob mana tak? SpongeBob dan tak. Ada urang baca, bujur-bujur, Bismillahirrahmanirrahim. Tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Biar pelan, biar kada capat, tapi nya Lalu muntung ikam ni bacahaya. Baik mati kena. Nah, jar cacing nang maigut silau. Kalajengking pulang nang masuk ka talinga, silau. Banyu pulang ni musim banyu kalo nih. Musim apa nih? Hah? Musim hujan. Musim hujan ni banyu kalo. Apabila mati wahini, janganlah sejam bah masuk ka dalam liang lahat, langsung malatup. Malatup anu tu, ampadu. Banyu masuk hidung mayat tuh. Kadang-kadang 3 hari lagi, sehari, sejam dah. Ipak banyu, banyu tanah kalo tuh. Nah, masuk matup, amunnya banyak sangu, banyu gin kada masuk. Ngalihin aja banyu aku masukin ini. Takunci amun urang barataan, hidungnya takunci, matanya takunci, telinganya takunci. Jalan mana banyu nak masuk? Mun seorang lagi hidup pang menggawi nitu. Mun nang sudah mati itu nang pang bapander kada kawa lagi. Kena jaku ja, kecuali yang mati hanya maamalakan, maamalakan, nah hidup ini nah. Nang mati itu nah, nang mati ja nah hidup. Di dalam ayat-ayatnya tuh, bang, wahai Tuhan, bangunkanlah aku, walaupun aku itu satumat aja hidup. Aku nak taubat aja, itu mati ha lagi. Kada kawa lagi ja Tuhan. Nah, kawa lah. Kan jadi nang sorang-sorang wahini jua jua. Lalu jar sidin, mereka itu berdiri dalam keadaan lali. Nang jadi lali, inya kada tagawi, jasmaninya kada bujur lagi nah. Jasmani kada bujur nih, mambaca kada nyaring. Mun duduk lawan kakawanan ni paling kurang kawan mandangar jua suara sorang. Nah, amun sorang-sorangan, amun sorang-soranganan di rumah, manyaring jua, anggaran talinga sorang nyaring lah. Anggaran ada siapa nang rumah, ada jua mandangar bunyinya tah. Apabila kada, jar sidin, maka ikam dalam keadaan lali balalawasan. Lali balalawasan. Kanapa jadi lali? Mun nang kaya itu nah, pabila ikam hapalnya, pabila mahilangakan lupanya, inya nang maulah bagus tu nyaring tu. Ikam tu maulah bangku atau mancatuk tu nah, mancatuk papan, maulah dinding lawan papan, mancatuk tukul tu, pabila gamat barikit lah. Barikit lah. Ada. Baarti gancang. Nah, akal ikam tu ada tah. Kali ja ikam sorang. Ikam bakandaraan. Nang anu kandaraan dua tak, ampat tak. Kadada akinya, batinjak lah, engkol. Gancang kada? Nah, hanyar hidup. Pabila kada, nang lali ja tu, lali aja. Lali, ikam handak tahu lali, dari cahaya muha kada nyaman, apalagi hatinya. Mun kaya suram, hidup tu nang kaya nang urang-urang tu hidup tu nang kaya tah, hidupnya tu hidup bosan, mati tak mau. Disambat maras ja kada, kasian ja kada. Kanapa? Mun salah tarus. Orang resepnya ada. Apabila sudah barasih dua-duanya, luarnya ni sudah bujur, kawa nyaring talinga ni apa, apa nang didangar talinga nang masuk ka otak ni gugur ka hati, biar ikam kada maanu lagi nya. Nah, ingat sorang nah, sudah kebiasaan. Ini sorang belum biasa lagi bacatuk, bergancang-gancang, handak nang lagu nang kaya urang nang sudah sampai tu. Lagu urang nang sudah sampai. Urang nang sudah sampai tu kaya apa jikir ini pada nih aja nah. Paling komat kamit nya. Tu urang nang sudah sampai, sudah nang malalui nang jikir lisan 10 tahun urang. Itu jikir qalbi 10 tahun, jikir akal 10 tahun. Itu pulang jikir sir 10 tahun, 40 sudah. Itu pulang jikir anu, apa, jikir ainul mazkur. 50 tahun. Matinya aja gimana? 50 tahun, Rasulullah 63. 11 tahun aja lagi. 15 tahun lagi imbah tuntung tu mati jua inya. Nang bajikir tadi mati jua, nyawa nang kada bajikir mati jua. Kalau ai batunggal nang bajikir mati, kada, nyawa gin mati jua. Kan kurang tuh. Nah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Seorang lagu nang lagu sampai. Lagu sampai. Sedangkan hurufnya kadada, dangar bunyinya kadada, muntungnya ya aja pang. Oh, kayak ini. Ya, malaikat ini bingung aja. Geleng-gelengnya antara dua. Bisa imbah mamakan barang, imbah malaikat bajikir kada ada suaranya, tapi ya aja pang. Cuma kamit hurufnya kadada aja malaikat. Aku aja kada mandangar. Ini malaikat ni di bahunya ada Rakib Atid nah. Rakib Atid ni aja kada mandangar, lu suruh ka mana? Ka mana lagi nanti? Beda babinian. Kalau babinian inya disuruh talinganya sorang nang mandangar sembahyangnya kah, bajikirnya kah, apanya kah. Sembahyang aja inya maangkat takbir aja katiak bagapit. Mun nyawa katiak bagapit jua, berarti jadi babini. Mun babinian tu kan nang kaya itu karena katiaknya dikapit. Disuruh bagamat, artinya kapit ni kan kada bebas kalo. Mun lalakian katiak berarti babuka bebas, artinya banyaring di situ. Ini kadang kaya babinian banyak. Eh, la, la, la. Hah? Gamat banar. La ilaha illallah. Tapi emang anu ja, aku aja supaya rajaki dunia dapat. Kaya apa handak barajaki mun urang melihat nyawa aja kada bisa senang. Kanapa kada bisa senang? Jasmani nyawa ni nah, kada ada cahayanya. Lalu urang kada maras. Urang jadi maras tu tahu lah. Allah nang manggatuk hati urang supaya maras. Kanapa jadi Allah manggatuk urang supaya maras? Ujar Allah, apabila aku katuju lawan hamba, aku gawil hati hamba supaya katuju lawan urang nang aku katujui. Tapi dengan syarat dahulu ada nyawa lawan Tuhan dahulu. Nyawa lawan Tuhan aja komat kamit, nah, jar Tuhan taguring aku dangarakan. Minta kana sorang nang bajikir, hah, jar Tuhan. Ada dihani urang. Kan? Ya, apa nyawa? Kaya apa handak barajaki di dunia, handak barajaki di dunia. Jar Tuhan ni nah. Nang maulah urang maras bukan manusia. Nang maulah rajaki lain manusia. Tuhan. Allah maras lawan nyawa karena Allah kada baisi tangan handak mambari nyawa rajaki dunia nah. Tuhan kada baisi tangan kalo nah. Apabila Tuhan batangan berarti sama makhluk. Lalu Tuhan ini handak mambari rajaki karena maras jua nyawa. Marasnya Tuhan lawan nyawa kenapa? Karena nyawa katuju lawan Tuhan tadi. Babajikir katuju jua Tuhan kalo. La ilaha, tapi nyaring. Baca Quran nyaring, artinya ada suaranya tuh. Ini kadang baca Quran, auzubillahi minasyaiton, sorangan, tapi di higa kada mandangar. Lain jakanya malam, ayo baca bagamat malam. Nang siang, auzubillahi minasyaitonirrajim, Yasin. Ada jua. Umat kami kan. Kaya apa handak Tuhan, kaya apa Tuhan maras tadi. Kan tadi kaya ini, apabila banyaring, maka jasmaninya ini bacahaya, dibari nur, tapi banyaring. Apabila di luar banyaring, anu, bacahaya, kada lawas, karena nang di luar ini masuk dari mulut ke talinga, talinga masuk akal, akal masuk ke hati. Lalu luar dalam bacahaya, lalu Tuhan maras jadinya. Amun nang ini pang, lawan Tuhan aja kada bisa deh. Bajikir kan. Kaya apa Tuhan? Urang jadi maras tu lah Tuhan nang manggawil hati urang, jar Tuhan, aku maras jua inya, hati maras tu kasiksa. Aku jar Tuhan sayang lawan inya. Digatuk Tuhan hati urang ni nah. Marasi inya macam-macam ya, apabila sudah Tuhan menyuruh marasi ini macam-macam jadinya. Ada nang manjulung duit, ada nang manjulung baras. Inya kawa manjulung tu kan kena Tuhan jua mambantu. Mun sorang pang siapa? Nah, nang maras kadada, nang manjulung duit kadada. Kanapa jadi kaya itu dah? Nyawa salah. Blak-blak aja dah. Nyawa tasalah. Coba bujur. Kenapa jar unda jar? Kada mau kaya urang baca selawat unda jar. Nyawa selawatnya kada bahurup pang. Udah nang selawat daimnya ta. Kaya selawat urang nang sampai. Mun sorangnya selawat, sorang kada sampai, nang arti urang kada sampai ni, babacaan tu hurufnya dibunyi ya. Babunyi burung aja ada suaranya, apalagi manusia. Awal-awal disuruh yaitu mencari Al-Quran kaitu jua, "Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq." Disuruh membaca, artinya basuara. Rasulullah tu disuruh urang. Kita kada lah. Kada, jangan aku basuara, parau suaraku. Itunya luput pangali. Orang olahraga pasti bapaluhan, asal bujur olahraga. Bapaluhan, imbah bapaluhan uyuh. Imbah uyuh lalu matanya handak mangantuk. Tapi kena imbah bangun sehat. Muha pina anum. Nya keluaran ada penyakit lewat paluh-paluh. Seorang pang. Siapa? Hah? Karena kaitu kajadiannya, karena inya ni bajikir menyebut Allah kaya muntungnya, berarti inya handak mencari kasih sayang lawan Tuhan. Lalu dibari Tuhan cahaya di jahirnya dulu. Lalu urang mamandang nyaman. Urang tu pulang kawa mamandang Tuhan mambantu. Karena urang mamandang ini nyaman lawan sorang, sorang ini pulang bacahaya karena Tuhan mandang dia. Urang mamandang pulang Tuhan jua mambantu mandang, lalu urang rasa nyaman, ibu rasa ringan, urang nih ringan. Amun urang handak ringan, dunia ringan, ikam ringan jua. Nang kaya itu, amun ikam handak dunia barat, barati jua lawan Tuhan, kada usah. Bajikir gamat, baca salawat gamat, dan basuara apa-apa gamat, barat toh dunia. Kenapa? Karena itulah pendidikannya Rasulullah. Rasulullah, "Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq," wahai Muhammad, ujar Jibril, bacalah dengan nama Tuhanmu yang telah menciptakan engkau. Bismi rabbikal ladzi khalaq, dengan nama Tuhan nang maulah ikam. Kan berarti basuara. Lalu apa? Luarnya ikam nyaman. Dalamnya, luarnya itu tadi, jangan dibagi tuh. Jasmani ikam nang sudah ikam itu, kaduniaan bukahnya kita. Rohani hati ikam bukahnya ke akhirat bukahnya kita. Jadi terbagi dua. Luar ini dunianya kena. Hati ini apabila sudah bercahaya, akhirat bukahnya. Ingatannya tu lawan Allah, Allah aja lagi. Asal kaya itu tadi lah. Nah, apabila kada, ada jar sidin. Maka nyaman banar lah. Apabila kada jar sidin, maka orang itu dikatakan lali. Lali, lali itu hanya kada ingat. Dan kata Abu Abbas radhiyallahu anhu, bermula manusia itu atas dua bagian. Satu kaum nang sampai mereka dengan karamat Allah kepada taatnya, dan satu, ini satu ujar Abu Abbas Al-Mahrasi. Jadi sidin manusia ini, kaum ini urang nang handak manuju Allah, tapi urangnya masih di dunia, masih di dunia, tapi hatinya ini nah bakiblat lawan Allah, walaupun luarnya, kan luarnya ini kan, luar ini kita di dunia nih. Kalau jasad kita ini di dunia, bukti dunia ya nang kaina ada alam, ada apa, nah, bagawi dan sebagainya. Tapi hati akhirat bukahnya, yaitu Allah atau Rasulnya, jangan duit. Kenapa jadi timbul selain pada nang dua? Berarti banyaki lagi dah. Dibanyaki. Apabila selain pada nang dua itu ada di hati, nah, itu nang babahaya. Sebabnya apabila masuk ke dalam kubur kena, ya lah, tak? Apabila di dalam hati kam labih pada nang dua nintu ada, kamana sebutingnya bukahnya? Ayo, jasad kembali ke tanah sudah. Hati kam, isi hati, kaya apa ikam di dunia? Apabila ikam, nah, manggawi nang kaya itu deh. Insya Allah, sidin selain pada Allah dan Rasulnya itu kan keluar sorongan, sorongan. Apabila kada, maka di dalam hati ikam tu nang masuk banyak banar tuh, mobil, kendaraan, duit, pangkat, harta, sehat, handak nyaman. Handak nyaman. Padahal hati ini tempat akhirat sudah. Jasad tempat dunia, apabila bulik, jasad kembali ke dalam tanah. Ada orang kata kurang tanah, kalau jasadnya lah. Nah, isi hati akhirat. Kenapa? Karena isi hati ini, hati aja gaib, hati aja gaib, apalagi isi, isinya tergantung kita lagi di dunia ini. Hidup maisi apa isinya di situ. Apabila ikam isinya nang lain, kaya itu pang. Apabila ikam isinya nang la ilaha illallah, la ilaha illallah, atau Allahumma shalli ala Muhammad, atau a'udzubillahi minasyaitonirrajim, Yasin. Nah, itu baik dah. Itu nang maluarakan kena. Apabila ada nang lain di dalam hati, benar kada, ya tuh. Lalu ujar sidin, manusia ini ada dua golongan. Nah, orang sudah nang banyaring deh, bajikir nyaring, ada suaranya, baca Quran nyaring, baca selawat nyaring, apa nyaring dah. Ada nyaring tu suara membaca. Kada nang komat kamit dah. Lalu ujar sidin, pertama orang nang sampai lawan Allah dengan barakat kamuliaan Allah jua lawan inya. Nah, ini kena ampih lali nih. Kanapa ampih lali? Karena apabila luarnya bujur, luar bujur tadi, kali rutin itu, akhirnya kena masuk ke dalam, dalam pulang, luar dalam, luar dalam, luar dalam. Akhirnya kena dibari oleh Allah jikir jazab. Jikir jazabnya, tapi ada dalam hati, jikir jazab itu ingat tarus lawan Tuhan. Ingat dua Tuhannya tadi, ingat dua kalakuannya kah, tergantung ilmunya tuh kena, tergantung Tuhan nang mambah. Jadi muntungnya biar nang kada nang la ilaha illallah lagi. Ada bahasanya, tapi dalam hatinya nang Allah, Allah, nang beduduk ingat, berdiri ingat apa. Kada bahurup lagi, cuma sebelumnya ini, sebelum itu belajar dulu muntung ni nah, lawan talinga ni latihan bila muntung biasa akan membaca nyaring, talinga pulang biasa akan mendangar. Sampai mereka kepada Allah barakat kemuliaan Allah, Allah kepada taatnya mereka. Nah, taat mereka. Ini nang sudah sampai. Arti sampai ni kaya ini, inya sudah manggawi nang banyaring tadi. Sudah banyaring inya, lalu dibari Tuhan dua. Jasmaninya bercahaya sudah, ringan, hatinya pulang bercahaya, ringan. Jadi luar dalam inya ini ringan. Apabila ringan luar dalam ini, ini artinya sampai. Kada barat lagi. Artinya ikhlas sudah tuh. Kada ada apa-apa lagi. Lalu apa? Lalu ujar sidin, manusia ini terbagi kepada nang dua. Satu, urang nang sampai. Urang nang sampai tadi akibat inya banyaring. Jasmani inya bercahaya, hatinya bercahaya. Sampai sudah. Buktinya sampai, ringan inya. Nah, urang nang ringan ini, intinya kena inya kawa ingat lawan Allah, bahwasanya inya kawa manggawi itu atas kamuliaan Tuhan jua. Hanya kawa ka situ ingatannya. Nah, itu ngarannya jikir urang majzub tu di hati andaknya mun urang ingatan. Nah, ingat. Apabila nyawa langsung kaya itu kada kawa. Kenapa? Karena inya harus dari jasad dahulu. Sama nyawanya, bakupiah, saruan, inya saruan kala, kada bakupiah, disaru urang lah. Saurang lah. Ada. Kenapa? Penampilan luar aja kada meyakinakan. Nah, nang kaya itu. Artinya luarnya ini lah, talihat aja kada mengikuti Al-Quran, talihat bajikir aja kada, kaya apa handak nah. Luarnya dulu bapotongan nah, hanyar urang mangiau, nyo sarun kada, bakupiah nah, babaju kada nah, nyo kaus. Duduknya di tanah, di tanah pulang. Jangan duduk di pelataran masjid, langgar, ada jua harapan, harapan dikiau urang. Duduk di jalan, bakupiah kada, tapi baju kaus pulang. Urang baruhan, urang basaruan, surang diliwati urang. Kanapa? Dari luar aja sudah nang kaya, urang mikir dari luar aja nang kaya itu sudah, koler urang mangiau. Coba luarnya nah, sama nang kaya urang jua, pina bapotongan sedikit barang. Ya Allah, sedikit aja nah potongannya nah, kupiah, ya Allah nah. Jerang saruan. Napa? Jua ada ja barakatnya nintu jerang, katimbang nang mangiau nang, katimbang manyaru nang duduk-duduk di tanah kada karuan bagadang-gadang itu ja. Baik nang bakupiah tu jangan bakupiah. Luar, luarnya kalau tu urang milih luarnya dahulu. Nah, kaya itu juanya ilmu luarnya dahulu. Dahulu. Jadi urang mah itihi hanya dalamnya. Apabila sudah bujur kaduanya, lalunya sidin bahwasanya urang-urang itu tadi mereka sampai, mereka tahu, mereka kawa taat itu karena dengan kamuliaan, kamuliaan karamat atau kamuliaan Allah. Allah memuliakan. Nah, lalu dalam hatinya tu nya sudah nang kaya itu, jajab jadinya. Lalu buah-buahnya nih, buah-buahnya dari hasil banyaring, luarnya bagus, dalamnya bagus. Lalu dalamnya nih, inya nah, nang baduduk ingat, nang badiri ingat lawan Allah. Sambil ingat pulang, muntungnya pulang basuara. Nah, itu tah. Nang kaya urang sembahyang tah. Ujar urang sembahyang, Allah, kan luarnya nih, Allah. Ujar hatinya, sejak aku sembahyang Isya empat rakaat, empat rakaat, empat rakaat. Allah, ya. Luar, dalam luarnya Allah, isinya sejak aku sembahyang empat rakaat. Nah, kaya itu hasilnya tah. Jadi urang nang sudah dibari oleh Allah jikir jajab tadi, hatinya nang kaya itu. Nang badiri, ingatnya lawan Tuhan, mandiriakan, langsung muntungnya bismillah. Nang barabah, ingat pulangnya dalam hatinya lawan Allah, bismillah, muntungakan. Tapi pang dahulu uyuh, la ilaha illallah, la dahulunya baca Al-Quran sehari sejuz atau sehari sekali sembahyang samakro, samakro, sehalaman. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Banyaring tadi. Atau baca wirid tentang sembahyang, la ilaha illallah, la syarika lah, nyaring tadi. Nyaringnya tah. Lalu imbahnya apa dibari Tuhan? Luar, apabila luarnya sudah bagus tu, nang dari luar ini masuk ke dalam tadi, lalu luar dalam baik. Imbah sudah baik, inilah yang dikatakan urang sampai. Ringan sudah tah. Apa-apa ringan, hatinya ingat, hatinya ingat, mulutnya ingat. Kenapa jadi hati lawan mulut? Karena inya lagi awal mamulai lawan mulut, la ilaha illallah, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, Yasin, nah, lawan mulut kalo. Imbah sudah mulut, lalu lawas kalawasan hari-hari, hari-hari, lalu hafal. Hafal sampai-sampai nang di dalam Al-Quran itu, biar ditutupi Al-Qurannya, inya disuruh manulis akan Al-Quran kawa. Kenapa? Sudah kebiasaan dari nang babuku bapindah ke dalam hati, kada babukuan lah lagi. Artinya luar dalam membutuhkan kita. Lalu akhirnya kawa ingat nonton tadi. Apabila inya sudah kaitu, lalu inya dibilang karamatan daripada taatnya. Lalu inya situ dalam hatinya, buahnya, buahnya, lalu inya atas kasih sayang Tuhan. Nah, kasih sayang Tuhan. Kita wayahini Kasih sayang Tuhan, ingatlah, mun kada pander ha. Ada orang dasar bujur berjuang sampai hasilnya mulutnya mangata nang kaya itu. Satu lagi, itu satu golongan nang kurang sampai. Golongan nang kedua, nah ini terbagi dua. Dua-duanya ini sama tadi, mamulai lawan jikir lisan atau banyaring, arti jikir ini membaca tah, itu aja tah. Baca Quran, baca wirid, bajikir aja, ada suara. Nah. Golongan nang kedua, ya kan? Golongan nang kedua mereka. Ujar sidin, kaum nang sampai mereka dengan taat Allah kepada kemuliaan Allah. Nah, ini. Nang kedua ini mereka bauyuh-uyuh lu, bauyuh-uyuh. Kalau nang pertama tadi kada bauyuh-uyuh, tapi jajak, kada tahu jalannya, langsung ditarik Tuhan, karamatan, dimuliakan oleh Allah atas perbuatan taat mereka, kada tahu inya, kada sadar. Nah, itu kurang jajak nih tah. Kalau nang kedua ini orang nang sampai kepada Allah, akibatnya bajikir tadi. Nah, akibat orang bajikir tadi atau membaca atau bawirid dengan nyaring, lalu dari dalam masuk keluar kena. Maka hasilnya inya ini adalah inya diberi taat. Ya, bacanya taat kan? Itu taat, taat dengan taat, taat kepada Allah, kepada kemuliaannya. Lalu kayak ini, nang kedua ini orang salik. Nah, salik taat, taat Allah, taat kepada Allah. Ilmunya ada, lalu berusaha, diusahakannya lawan ilmunya ini beribadah lawan Allah, akhirnya diberi oleh Allah kasih sayang. Kalau nang pertama, ilmunya kada banyak, baamalnya banyak, banyak baamal pada beilmu. Tapi ilmunya ada, tapi anu, banyak baamal, kayak puasa, kayak berzikir, baca Quran. Lalu ditarik Tuhan. Lalu inya itu karamatan, bedahulu karamatnya. Arti karamatnya bedahulu memandang di alam Tuhan. Nah. Imbah karamatan hanyar taat kepada Allah. Allah tadi taat inya. Tadahulu tarik, kalau nang kadua ini, ikam dulu bausaha. Imbah ikam taat lawan Allah, hanyar dibari kamuliaan atau kasih sayang, hanyar ikam kawa mamandang kapada kasih sayang Allah. Nah, itu. Jadi dua-duanya ini dasarnya beilmu dahulu. Urang nang jajak ni kan beilmu, tapi tabanyak baamal pada ilmunya. Apabila di luar pada dua ini kadada. Kalau umpamanya ati jajak tu kada bailmuan, baibadah semalaman, nah Allah, kaya apa wudunya, bujur kada? Nang bujur ini, nang sampai ini badua aja, si jajak lawan urang salik. Salik ini sesuai ilmu diamalkan. Kalau urang jajak, ilmunya ada tapi tabanyak baamal, ilmunya ini bujur jua. Nah, tetap hasilnya ya tadi dibari Tuhan karinganan. Ampih lali. Lali itu kan ya akhirnya gitu. Handak badiri ingat lawan Allah, hanya mulutnya bismillah. Handak barabah ingatnya lawan Allah. Lalu bismillah untungnya. Ada kita bismillah aja lah, tapi ingatannya kada ada. Kalau bubuhannya nang badua ini sama nang kaya urang sembahyang, luarnya mangucap Allah, dalamnya sahaja aku sembahyang isya empat rakaat, empat rakaat. Artinya antara nang di luar lawan nang di dalam sinkron pun bubuhannya tuh. Kenapa? Karena gawiannya sudah nang kaya itu. Kalau kita terkadang muntung aja bismillah. Nah, bismillah aja, bismillah. Kada ingat nah, ada bubuhannya ini sudah dibari oleh Allah dalam hati ini ingatan, gara-gara inya luarnya tadi nang kaya itu. Lalu handak apa-apa ingatnya nah. Handak makan ingat, handak manggarakakan hanyar, bismillahnya. Ada kita, bismillah aja kita. Cuma kada ingat dua Tuhannya. Ada bubuhannya nang ingat nang dua ini, handak makan aja ingat nah. Lihat nasi, nah makan. Ingatnya dah lah, Allah nang membantu manggarakakan ini. Hanya Luarnya ingat, luarnya menyebut, hatinya pun menyebut. Ada kita luarnya aja, bismillah, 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 bismillah. Nah, kayak itu aja tak. Kan ketahuan orang minta. Makanya nyawa la ya'riful summa kecuali illa summa. Ikam handak tahu orang nang beisi lautan luas, lautan dalam, kecuali bebuahnya nang beisi lautan jua. Nah, itu tah. Mutiara itu andakan dalam laut. Terendam di dalam lautan itu. Amun ikam sekadar nang di luarnya aja, jangan kada mau tadi. Kada mau ikam. Artinya yang kayak tadi, penyaring, penyaring. Jadi kena dari ampun ikam suara, nah, untung buka ke telinga, telinga buka ke otak, otak ni pulang buka ke hati. Nah, kayak itu sana. Ngalir, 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 ngalir. Hari-hari akhirnya di sini ketahuan kan. Mun baruhan suami kaya urang tarus, berarti nyaman sudah. Panjanak urang di muha, di jasmaninya. Karena bulan anu Idul Fitri, zakat banyak dapat. Asa jangan suah aja minta, mun urang mambari tak, marasnya aja kada bausahaan. Maras urang melihat aja kada, ingat aja urang. Hah? Melihat aja kada lagi. Kan berarti siapa nang membantu? Tuhan Allah, asa nyawa nang kaya itu. Lalu hati-hati makhluk ini di dalam, hati-hati manusia ini di dalam genggaman Tuhan. Amun Tuhan menggenggam aja kan digeritiki Tuhan seduniaan hati orang. Kenapa dah? Asal seorang lawan Tuhan kaya itu nyamannya hidup. Hati pun ya nyaman, tapi sakit hati. Ya, siapa nyaman? Kedua nanti mati itu jadi sakit tau lah. Tergantung hati ikam jua. Semakin kuatnya ikam sayang kepada sesuatu, saitu jua ikam indah bapisah lawan sesuatu itu tadi. Contoh, ikam handak hidup lalawasan, lalu ikam handak mati, nah, ini sakaratul maut sudah, nah. Nah, ikam ni kan indah banar mati, indah banar bapisah antara maninggalakan jasad, maninggalakan dunia, lalu lambat, nah, sakit, hingap, hingap. Nya kada ikhlas malapas. Padahal hukum dunia tu sudah pasti, nang ngarannya dunia ini baharu, seorang pun baharu, pasti meninggal lah. Rupanya pikiran tu handak sugih aja lagi nih. Nang sugih, kada kacapaian, kena jua mati nih. Aku belum sugih lagi. Ina lambatnya. Lambat. Kenapa? Karena nang apa nang nyawa itu tadi tu andaknya di hati. Nah, di hati. Sedangkan roh, roh itu ya hati kan yang tadi kurang dulu. Amun nyawa di dunia nih, ya, dunia tu sekadarnya aja, nah, iyanya di luar aja dunia nih, di dalam mana masuk ke hati tu sekadar-sekadarnya aja. Jangan terlalu masuk. Nah, nang banyak masuk itu ya tadi baca Al-Quran, baca wirid, nih, itu kawan nyawa kena. Itu nang mangawani nyawa, itu nang mausir, itu nang mengeluarkan penyakit-penyakit hati sebelum mati. Baca Quran, keluar penyakit nang hubbud dunia, ini keluarannya. Baca ini, baca itu, gawian ini, gawian itu. Pas orang handak nang beribadah keluar, bersedekah, duit tapi ada. Alah, jadi kaya apa caranya? Nang apa nang kawa ai. Jadi urang mati itu jadi sakit kada apa-apa, karena hati seorang jua indah banar bapisah lawan dunia. Nyawa nih, harusnya mati. Nyawa jika dua bini nyawa indah bapisah. Nyawa kemana aja mencari, mencari kalau tak, nah. Mati kena, hati nyawa masih indah, masih handak hidup. Ini lambat banar mati. Nah, kalau alasannya mahadangi anu ja, mahadangi keluarganya, kalau lah jarnya apa, kalau kada ada pang masalah umur lawan keluarga, antara umur, maut lawan keluarga kada ada hubungan. Kalau baik kena, nya tu ja lambat mati tu ja, kikira mahadangi cucunya katanya, belum datang di Amerika. Napa urusannya lawan cucunya, lawan kematian? Apa hubungannya? Kadada. Makanya urang belajar lah, urang belajar berzikir. Panjangnya aja. Orang belajar berzikir, apa cek ngucek? Antuk jua sudah. Orang nguceknya belajar berzikir. La ilaha illallah. Isinya nang kaya ini. La mumita illallah. Kadada nang mamatiakan, hanya Allah. Hanya Allah. Artinya apa? Antara umur mati kadada hubungan. Umur ini makhluk Tuhan, umur makhluk Tuhan dan bahajat lawan Tuhan. Umur tadi mati makhluk Tuhan jua. Inya ini bahajat lawan Tuhan. Dua-duanya ini makhluk, kadada nang saikung ni, kadada umur bahajat lawan maut, lawan kamatian, ini bahajat lawan ini, kadada. Barataan ini makhluk bahajat lawan Tuhan, jadi kadada istilah nang ini jadi mati karena ini, ini jadi mati karena garing, kadada. Garing, sehat, umur, itu makhluk. Kadada nang haratnya. Umur bahajat lawan Allah. Panyakit bahajat lawan Allah. Sehat bahajat lawan Allah. Mati makhluk jua bahajat lawan Allah. Kadada pang. Si anu tu mati kam ja gara-gara dia karena panyakitnya. Kadada hubungannya nang dengan inya mati itu habis umurnya sudah. Bukan karena sabab itu, kadada. Apabila nyawa madahakan inya ja banyak banar panyakit, berarti Tuhannya panyakit. Buktinya Nabi Ayub hibak panyakit, mati ja kada. Mati lah sidin. Nah, berarti antara panyakit lawan umur dan kematian kadada hubungan. Kenapa jadi mati? Habis umur. Itu aja kalimatnya. Habis sudah jatahnya hidup. Kalau nang matinya kenapa aja? Kada cakal bahinak, itu sabab. Tabrakan kah? Ya lah, gugur di atas tilam kah? Ya lah, tak? Alasannya kenapa ya meninggal? Kada cakal bahinak. Urang pang tabrakan, sing banyakan patahnya tulang, kada mati-mati kada. Inya nang mamatiakan tu Tuhan, kada tabrakan. Amun nyawa manuhankan tabrakan tadi, inya nang mati. Makanya belajar tauhid keyakinan tu kaya itu. Artinya kadada la mumita illallah. Itu diandak urang dalam hati, kadada nang kawa mamatiakan kecuali Allah. Apabila nyawa nang kaitu, i'tiqad nyawa dalam hati, mati nyawa kena, mati. Orang di alam kubur mati, seorang di alam kubur hidup. Kenapa? Karena i'tiqad nyawa nang kaitu. La mumita illallah. Napa cek yang jelek? Nang mengisahkan aja cek nyawa kada paham jua. Kenapa jadi mbah belajar itu tauhid dulu, belajar sifat 20, hanya kalimat terakhir karena la muhyiya illallah, la mumita illallah. Siapa aja urang nang hidup di dunia nang hatinya itu lawan Allah, la mumita dalam hatinya nih kadada jenis nang mamatiakan apa, kadada nang beri mudarat ya Allah, kadada nang ini kecuali Allah. Kalakuan luarnya macam-macam, ada nang mati digugi pohon, ada nang mati sangap listrik, ada nang mati di atas tilam, ada nang mati di atas batang paha, macam-macam tuh. Kenapa jadi mati ja? Alasan batang paha. Alasan apa? Kada cakal bahinak. Nah, itu kan kisah di dunia. Sabab aja. Kenapa jadi matinya ja? Bilang saikung. Kada cakal bahinak tuh orang lamas pang. Hidup lamas ya. Lalu apa? Urang nang lagi hidup la mumita illallah, dalam hatinya kadada nang mambari mudarat, kadada nang mamatiakan, kadada nang mambari apa kecuali Allah. Lagi hidup nih, itu i'tiqadnya dalam hati. Mati kena inya. Ujar Al-Quran, "Bal ahyaun inda rabbihim." Mereka nang lagi hidup tu nang kaya itu, mereka apabila meninggal, hidup mereka. Di dunia mereka mati. Kenapa jadi mati? Bah, urang ini hidup di dunia, cuma inya dalam hatinya la mumita illallah, kadada nang kawa mamatiakan, kadada nang kawa mambari mudarat kecuali Allah. Nang mamatiakan bukan panyakit, nang mamatiakan bukan ini, nang mamatiakan bukan ini, nang mamatiakan bukan kalaparan, nang mamatiakan bukan panyakit. Dalam hatinya nih, lalu inya nih kada takutan, kada takutan selain pada Allah. Lagi hidup, nah berarti kan inya hidup, tapi nang kaya urang mati hatinya. Tapi karena inya masuk kubur, jasadnya mati, hatinya nang hidup. Seperti meninggalnya para mati syahid. Nah, itu tah. Nang kaya itu jua bubuhan murabi, buhan wali mursyid. Nang lagi hidup di dunia, hati mereka itu kada lepas pandangannya kepada Allah. Mati, hidup tuh. Kenapa? Karena apabila sudah meninggal itu, mereka lebih bebas, kada makan lagi, kada minum lagi. Kalau di dunia ini kan masih bisa guring, bisa makan. Nah, hayal lagi, ada hayalnya. Hayalnya. Nang kada bisa hayalnya cuma satu, yaitu Rasulullah. Rasulullah. Nah, jadi orang, walaupun muslim lah mati kena, di dalam kubur hidup tenang aja. Cangang, cangang, cangang inya. Tapi kada kawa bapander. Nah, tetap. Cangang macam hidup. Kalau nang lain dalam kubur, asa singa dan dipangkung urang, dilantai urang. Inya kada hidup, inya nah. Inya lagi hati, isi hatinya tuh kaya itu. La mumita illallah, la mudhira illallah. Apa aja nang dilihat oleh matanya, hatinya kada suah manyandarakan sesuatu nang dilihat itu lawan alam dunia. Kadada manyandarakan lawan makhluk, atau kadada manyandarakan lawan nikmat, atau manyandarakan lawan rahmat, kadada inya. Umur kada kalihatan, kematian kada kalihatan, kada kalihatan kaduanya ini nah. Iya makhluk jua. Nah, kita kada garing ini akibatnya nantah. Itu sorang manuhana kan. Amun urang nang kaya itu nah kan babunyi ampun urang dalamnya ni nah. Jadi seolah-olah mati inya sudah. Lagi hidup nang kaya urang mati, tapi apabila mati kan hidup nang kaya urang mati syahid di jalan Allah. Cukup, mudahan berkat doa sendiri, dosa kita ibu bapak suruh kalau kita Allah Ta'ala, dan mudahan lagi hajat kita dunia akhirat Allah, dan mudahan lagi hidup baiman, mati baiman, dan mudahan lagi di akhirat nanti dikumpulkan bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Jannatul Firdaus, hadratin Nabi. Al-Fatihah. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad.